Okay mga idol, good morning mga idol. May panibago tayong video mga idol. Toyota Corolla mga idol 2019. Problema mga idol, ayaw umandar mga idol. So chine-check ko sa computer mga idol, may lumalabas na U0100, lost communication with ECM mga idol. So ini-check ko yung wiring mga idol, yung crankshaft niya mga idol, crankshaft sensor yun dyan mga idol. Ganda yun ito mga idol dyan Gine-check ko yung wire dyan mga idol, punta dito sa ECM niya mga idol. Okay mga idol, kompleto mga idol, ginagamitan ko ng ito mga idol continuity test mga idol. Ang wiring niya mga idol, good naman mga idol, walang kuryente na lumalabas yung coil mga idol. Lost talaga mga idol, wala talaga siyang communication mga idol. So ito mga idol, chine-check ko yung computer mga idol. Ito mga idol sunog mga idol yan, kita nyo yan mga idol, sunog amoy mga idol, amoy. Yan ang problema mga idol, computer box mga idol. Okay mga idol, kita nyo yan mga idol, sunog ito ang amoy mga idol. Yan pag yan ang lumalabas computer mga idol, U0100 mga idol, sunog mga idol yan kita nyo yan mga idol. Amoy mga idol, sunog. Okay mga idol, yan lang mga idol, sana makatulong.